Yun mga idol. Yan, kita yung bus. Yan, kita yun. Solar na mga idol. Solar nga jeepney ba? Bus, jeepney bus. Yan. Pure solar na mga idol. Hawa. Nakatatak oh. Pure solar. Just makes sense. Jeep nga solar bus. Biyaheng Mactan, Cebu. Diba? Oh. Solar yan, solar yan oh. Jeep bus. Yan mga idol. Pwede pa din sakyanan solar. Dira oh. Yan. Solar jeep. Kusog sa dagan mga idol oh. Solar. Biyaheng IT Park to Lapu-Lapu, Mactan, Cebu. Diba? Solar yan.